Dalila ni. Kini Dalila ni. Oh, Dalila. Oh, Dalila guys. Dalila bosku khai tongo. Takut Lila bhai. Dalila onek lengsa khai. त्रिपुरा की बहुत ही जाने माने एंटरटेनमेंट मिस्टर लीला Aw abono Rangole Debborma abono chini Tripura sarongni khano khogoi bokha bisingo jaga thaisnam naina jeng jotono Lila hnei sini layo Abo lukurung khao khao jotono saimana Lila angke joto lukurung sino. Portham din changman ke borok portham channel jong ke Kaya tabuk tekin senang musuh angke neng to tabuk short movie khai kya short movie khai mani ya gulo neng tabuk kabang ma music video bo khai tung angke tabuk sudara neng kai basu music video khai kya taksi jora music video to go nije ke emna apta noiter ola ka khana tam norok sidesi Lila age abo hai tongmani tabok abo hai ngei thangka jeng jotono khnawo je Lila aromnani belaini sok tongo hnei tabok jeng wan sok thai klaigo Lila bini teleno sini gei acting ni hafaro phaya hinke tabogo bo aromui ning tongkhamung Lila bo bini nukhungno palok namba gei beheki ning roba rai masa khamung te kisa kaham ke wan sok hinke tabogo bo gari chalogoi ning masa khamung eba sorkari chakri man khainke bini office ni borok tei loge jaiti gusti no kare bini paragana gini borok simino bono Lila ni munggiya Rangole Debborma ni munggi sini khamung real name ke Rangole Debborma o Lila no amsik popular khainai Sabo ungkha o borok Lila ni lagmano amsikene slai rokha dini hajara o kotor youtuber director producer singer actor actress jottono Lila bai samang khaina bagai khabrunglai tongo Thangi tongo jeng Lila bai kaisa music video ni album khaina bagai First time Dalila bosku khai tongo. Tengok tongo Lila bai. amsik bai peko dini hajara o jeng nugunya mano je borok ni yago rang pisa ganang eba ke family kaham ni borok rok Lila bai baksa samang khaina bagai ketal YouTube channel khlogoi hazar rang sabai gai Lila no music album khlairo marok jeng nugunya tongo tabok norok ni thani sung phainai ketal YouTube channel khlogoi hazar rang invest khaimani yagulo nijeni pokeni rang sabai mani no phirogoi mani anke tamo ungnai bahai asik risk nai man kharok hnei aboni answer angka chini Tripura sarok Lila ni success no nugunya tongo je jagao Lila tongnai eba ke je video Lila tongnai o video 100% hit nai एक गारंटी हमेशा रहती है कि लीला भाई जहाँ पे भी होते हो वो सॉन्ग हिट होना 101% तय रहता है aboni bagai ning ketal YouTube channel phana ungthung video ni bisingo eba ke album ni bisingo Lila tongkha ke producer rok wana cinta kari khana rang invest khayo borok saimano orang no borok haina hai phirogoi man pinai hinai bayap song jeng tinini video Lila bahai ke success ungkha abono sana phaya jeng tinini video Lila success ungmani ungklogo saboni yak tong abono si salainai o Lila no lukurok ni amsik hamjak maro na ingkha KSF ni director eba ke KSF ni unar Debbarma Lila no yak tole time bai Lila age bo jagao tongmani tini Lila bo jagao phai sok phaikha bayap song o video no snamani main reason ungkha jeng comedy king Lila no to jotoni chineu phiaba Debbarma eba ke Lila no samung rogoi tini mo hai jagao tui phainai no tabok bo chini Tripura sarok gobangma nang sinia ko tongkho tabuk neng je asuk jora sopai kya neng sabna hambai dina musung tini omai position sopai mane jo hamar nam som khatam tabuk sini channel unar jikenan hamar nam songo bo je asuk jora no je tei je sinumu kotoma Tripura o je phungmani ano je sinumu khalupuni buskango bonong paiple hamar nam songo bayap song jeng Debbarma hai borok no khawo muito nargna nango respect rina nango tini bo Lila no simiya teibo bini KSF bo samung khainai rok no bini short film ni through teibo kusugo karoi tongo borok no regular samung roi tongo borok ni nukhung no jengsa sak khlai tongo jeng sakbai thangno nugui mano bishal age bomo hai tongmani tabok bomo hai ngei thangkha ang sanamusugo chini Tripura sarok bo age hai tongmung tonglia derek kusugo yakli kana sengkha